Bän okudum Manifest Kommunistiçeskaya partiya, ani, neysä, Marks yazdı Engelslan bilä. Çirkin bir dokument halizdän. Küçücük ölä bir kiyatçık, ama ilk sayfalardan pek, pek bölä bir agresivnıy bir dokument. Da bän annadım, ne andan, nedän te o revolüţiyalar hem milionnarca insan ölü, hem neredän te o istemäk yapmaa represiya, kim hem seninnän diil kayıl, senin ideyannan, neredän o çekiler. Zerä ilk sayfalardan, ilk punktlar, hepsi eski işleri, eski yaşamayı, eski sistemayı, dini, religiya, ekonomika, hepsi ne vardı eski, lääzım yok etmää. Olsun ne olarsa, yok et, kır, dök. Zerä biz eni yaşamak, eni sistema işlesin deyni, eski lääzım heptän ölsün. Eer nasılsaydı eskidän kalarsaydı, o sora dirilecek da genä karıştıracek ortalıı. O işi hepsi eski işleri denärkana kırmaa, te naşı oldu da, represiyalar, başka işlär. Da te ölä te hep karşı, hep karşı da, inana da karşı, Allaha da karşı.